Yang susah tu jauah dari abang. Lah 18 hari awak siap nikah dak, Dek? Iyo, Bang. Lai dak manyasa lo, Dek, jo abang iduik susah kayak itu? Indak, Bang. Yang susah tu jauah dari abang. Iyo, santiang, Dek, emang gambaran abang yo. Iyo, berbunga-bunga hati bang, Dek, nyo. Dek, Dek dak babunga, Dek, Bang lah babuah. Ih, iyo. Eh, iyolah, gitu. Bueklah, Bang, aia teh manih agak sakali. Tumben teh manis, biaso kopi paik. Iyolah, yo, paik-paik se jak kalambari, aia teh manih lah agak sakali kini ni. Cubo lo sakali-sakali. Yang samanih senyum Dek lah. Iyolah, Dek. Iyo. Iyo, elok lah. Nah, indak hari-hari ko raso kajak babini mudo. Raso-raso ado nan katibo raso, eh. Lai kok ka ado urang pai mintak ubek. Kok lai ado dapek yo untuak lanjo ari raba di sini. Iyo, Dek. Iyo, Dek, kan nyuci lubang, kain semua banyak. Banyak, Dek, nyuci. Iyo, Bang. Iyo, betul lah. Hati-hati je nyuci, Dek. Ngapo, ah? Nggaro, ya? Padi ko padi lah nggaro ko. Udah garo dah mak dah. Kami lah urang, ya. Udah, ko padi lah nggaro ni dak sakik, ya, ko? Ih, dak. Ya, udah iko lah bagaro padi, ya. Kami urang, ya. Mano, ah? Pe Angku Datuak, ya? Nah, aku mintak ilmu mudo, ya. Dek sawan, ah. Ai, kok den lah dek sawan, ya, kok? Ini mudo. Mintak ilmu mudo lo tu jadi kacik, den, ai. Iya. Iku padi dah ngaro lo. Iyo, kena bangi deh nama lo, yang. Undangan itu lah. Mano? Angku tu. Iya, empat den garo deh. Aku kena bangi deh nama lo lah. Yalah, itu den nampai yang taruh deh. Deh. Lah. Tu mangano? Ah, nampai labuak deh, Wak. Oi. Ayo, aduh. Den pai deh. Antono deh, nah. Sampai deh. Ih, banyak deh lah. My darling, manis ya nak angku ko. Tanyo cik tu. Lain jadi bakar rumah, Mak. Manis. Kasih, Dek. Yo. Pak Aja ketek kagadang-gadangan, jaleh nyo ketek awak tu nan nyo padek-adekan. Manis ya nangku ko dak. Iko nyo agiah ka den nah. Yo ilang langsung sakik paruik den nengah. Cigo angku yo leh kalau ado di lakang eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Habis aja paruik tu. Dah saya tu. Layang, duduk lu. Ayo. Aduh. Apo tujuan kamari kah? Iko, wah, sakik se paruik den, dado den bagai. Sasak se awak den bagai. Ha. Sasak awak kini. Iyo, ko sasak kini ngan aku, ah. Apo nan makan? Den terakhir den makan, makan gulai cubadak, pek pernikahan mantan patang. Eh, kok itu iyo sakik nang, sakik itu nah. Payah sakik tu. Ramuak tulang deh. Iko di siko se kini ko angek-angek dingin rasonyo. Iyo, iyo. Tak ado ubek ko? Eh, ubek tulang. Iyo. Masa iyo dak ado ubek tu, ado sakik tu ado ubek. Lah barapo lamo intinyo lah. Barapo lamo maksud ang tu apo ko? Eh, iyo, tapi mantan ang bahubungan. Oh, bahubungan. Iyo. Alun ado lai doh? Alun ado lai doh. Alun lai. Wah, lo pulang kecen mantan ang. Iyo. Mantan ang. Yo, beko ko, ah. Ha, yo kami samo-samo kareh, ha. Iyo, iyo. Yo kareh ka idak, den kareh ka iyo. Iyo, iyo. Tu rinso namonyo mah, rindu sorang. Wak rindu ka inyo. Inyo rindu ka laki baru. Tu apo ubek tu ko? Wah, itu yo dak ado ubek dia. Eh, ubek eh, yo bacari dia yang baru, yang baganti yang baru lai. Mangadu inyo ang pikian, inyo lah punyo urang mah. Bajana aku tu dah bangku. Itu ang ganti dia, ganti do kapalo, jo kapalo calipuang ya. Weh, santai ko. Bara tu lah cangko? Iyo, jaleh tu bini mudo awak den, di tukang ganti ke. Tapi bini aku lah gaek. Iyo, den babini ke dai. Bini lamo den tuka tambah cuko. Ma bisa tu ko? Bisa, zaman kini mah ndak bisa. Tapi iyo kanai den pian sawah. Kanai pian sawah. Pian sawah, iyo. Patuik lah abih se nan gadih-gadih. Kiro lah abih se dek urang gaek ni tadi. Iyolah, tu tantu, dak ka dapek ubek mah, dak jangko dah nah. Baliak lah. Mana baliak ah? Ya, cek, tu, ubek. Tu, cek tu. Payahlah kok bini gadih ko. Taragak surang dek sampai. Iyo manih, kamek tu. Nak iyo surang sampai iyo tuju bana tu iyo mati. Itu ubek kecil mana. Dak kaburu ubek, dak baranti dek nyo. Bini awak tu ubek dek nyo. Eh, adek. Apo tu, Bang, pagi-pagi lah berang-berang? Ndak ado lah. Dek cantik manis gitu. Iya, dek cantik juga.